Sağlıkta doğru bilginin adresi Ankara Tıp Televizyonu'na hoş geldiniz. Her anne babanın gece uykusunu bölen o ses, çocuklardaki öksürük. Bir refleks mi yoksa ciddi bir tehlike sinyali mi? Ne zaman paniklemeliyiz, ne zaman sadece beklemeliyiz? Programımızda bu ince çizgiyi doğru okumayı, fakültemiz Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı, Çocuk Göğüs Hastalıkları Bilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Fatma Nazan Çobanoğlu'ndan öğreneceğiz. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun. Hocam öncelikle öksürük neden olur? Biraz bize bahsedebilirsiniz. Tabii ki. Öksürük olması gereken bir refleks. Hayatımız için çok önemli bir yere sahip. Hayatımızı koruyan bir mekanizma olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Öksürük bizim nefes aldığımız sırada havada bulunan bize zarar verebilecek, bunlar çeşitli partiküller olabilir, mikroorganizmalar olabilir. Onlara karşı koruyan aslında bir refleks. Bunu kötü bir anlamda aslında düşünmemek lazım. Bir şeylerin işareti olabilir. O işaretin ne olduğunu okumak lazım. Peki hocam çocuklarda öksürüğün önemli olduğu noktalar nelerdir? Hangi durumlarda bu sesi göz ardı etmememiz gerekir? Evet, aslında günlük hayatımızda bizim olabilen belli bir sayıya, belli bir niteliğe göre olabilen bir şeydi. Yani bir günümüzü biz hiç öksürmeden nadiren geçiririz. Günde ortalama 4-5 kere diyebiliriz belki, hatta 10 kere bile 10 kereye bile çıkartılabilir bu. Öksürürüz çünkü dediğim gibi bu bir savunma mekanizması olduğu için olağan bir şeydir. Ama eğer ki bundan çok daha fazla oluyorsa bazı çalışmalar, bu çalışmalarda tabii ki öksürük sayıcı bir takım cihazlar kullanılarak yapılmış. Günde 30 kereye kadar bile öksürmeyi normal olarak kabul ediyor. Ama bunun daha üstüne çıkıyorsa ve özellikle tabii ki bizi bu öksürüğün önemli olduğuna dair yönlendirebilecek önemli işaretler de varsa önemsememiz gerekiyor. Bunlar neler olabilir? Ateş ile birlikte olması, nefes almada güçlük yaratması, göğüs ağrısı yaratması ve bir takım hızlı nefes alma ile birlikte vücudumuzun çeşitli yerlerinde, kaslarda çekilmeleri fark edilmesi gibi durumlar öksürüğün önemli bir sebebi olabileceğine dair işaret taşır. Yoksa bir üst solunum yolu enfeksiyonu da öksürük yapar. Her üst solunum yolu enfeksiyonu, özellikle virüs kaynaklı solunum yolu enfeksiyonları bizi endişelendiren enfeksiyonlar değildir. Genellikle birkaç gün içerisinde, ortalama bir hafta içerisinde geçen durumlardır ama bakterilerin yaptığı bir üst solunum yolu enfeksiyonu veya üst solunum yolları enfeksiyonu artık alta doğru da inmeye başlıyorsa o zaman bizim için önemli bir hale gelmiş demektir. Çocukta öksürük yapabilecek üst solunum yolu enfeksiyonu en sık gördüğümüz sebeptir. Yani hatta belki erişkinler için de aynı sıralamayı kullanabiliriz ama çocuklar açısından baktığımızda en sık sebep viral, yani virüs kaynaklı üst solunum yolu enfeksiyonlarıdır. Ama bundan başka önemli bir takım başka hastalıklarda tabii ki öksürüğe sebep olabilir. Bunların başında küçük çocuklar açısından özellikle bizim önemsediğimiz bir yabancı cisim aspirasyonu dediğimiz bir maddenin, ki genellikle yiyecek maddesidir bunlar, bir maddenin solunum yollarına kaçmasıdır. Tabii solunum yollarına kaçtığı zaman da refleks olarak bizim solunum yollarımızdaki reflekse bağlı olarak öksürme başlar. Bununla birlikte tabii sadece öksürük olmaz yabancı cismi solunum yollarına kaçmış olan bir çocukta. Birlikte morarma olur. Bazen hışıltı, hırıltı dediğimiz sesler de ortaya çıkabilir. Bu genellikle tanıklı da olur. Dediğim gibi yemek yerken, yemek yedirirken çocuğa olabilir. O yüzden de yediren kişinin gözünün önünde olur ama bazen tanıksız da olabilir. Yani çocuk yerde kendi başına oynarken, emekleyen bir çocuk diyelim ki, yerde kendi başına oynuyor. Yerde bir
oyuncak parçası buldu veya işte başka bir madde, yere düşmüş bir maddeyi buldu gibi bu maddeleri küçük çocuklar özellikle tanımayı ağızlarıyla öğrendikleri için tanımak için ağzına atar ama nefes alıp verme düzenli bir şekilde olmazsa ya da koruyucu mekanizmalar devreye girmezse diyelim alt solunum yollarına doğru ilerler ve çocukta öksürükle beraber morarma görülür. O yüzden tanıklı olanlarda tabii ki bizim tanıyı koymamız ve tedavisini yapmamız kolay oluyor ama eğer tanıksız bir şekilde olduysa bazen bu süreç biraz uzayabiliyor tabii. Bizim de bunu aileden sorularla öğrenmemiz gerekiyor. Bir başka önemli sebep de zatüre, pnömoni dediğimiz zatüre olması. Zatüre tabii önemli bir durum. Özellikle küçük çocuklar açısından daha ağır seyredebilir. Bu açıdan önemsemek lazım. Her zatürre olan çocuk hastaneye de yatmaz tabii. Ayaktan antibiyotiklerle tedavi de söz konusu olur. Burada yine hekimin aldığı öykü, yaptığı muayenede elde ettiği bulgular, bunlar tanıya götürür. Akciğer grafisi çekmekle de tanı genellikle kesinleşmiş olur ama bazen akciğer grafisine gerek kalmadan da sadece öykü ve muayene bulgularıyla bir hekim pnömoni yani zatürre tanısını koyarak tedavisine başlayabilir. Hocam peki öksürük şurupları konusunda ebeveynler büyük bir kafa karışıklığı yaşıyorlar. Bu şuruplar yararlı mı yoksa zararları var mı? Evet, öksürük şurubu diye piyasada bulunan ilaçlar sınıflandıracak olursak biz onları birkaç sınıfa ayrılır. Bir tanesi öksürüğün kolay çıkmasını sağlayan balgam söktürücü dediğimiz şuruplar. Bir diğeri ise öksürüğü baskılayan yani öksürüğü kesici ilaçlar. Üçüncü bir tane de genellikle üst solunum yolu enfeksiyonunda eşlik eden burun akıntısını da azaltıp bu şekilde dolaylı yoldan öksürüğü kesmeye yönelik ilaçlar. Bu nedenle öksürük şurubu dendiği zaman hangisinin olduğuna bakmak lazım. Biraz önce de bahsettiğim gibi öksürük bir savunma mekanizması, bir savunma refleksi. Bu nedenle biz öksürüğü baskılamayı tercih etmeyiz. Çünkü öksürüğü baskılarsak o zaman vücudu savunmasız bırakmış oluruz. Bu nedenle öksürük kesici ilaçlar bizim kullanmayı tercih etmediğimiz ve önermediğimiz ilaçlardır. Bazı nadir durumlar hariç, o nadir durumlarda hastanın öksürmesinin hastaya zarar vereceğini düşündüğümüz durumlar olur. Örneğin çok ağrılı bir durumu var, öksürürse daha da artıracak, öksürüğünü kesmemizin ona bir zararı yok. O zaman kullanabiliriz veya çok gıcık öksürüğü tarzında çok rahatsız ediyor ve öksürüğü kesersek veya azaltırsak ona bir zararı olmayacak. O durumda kullanırız. Aksi takdirde öksürük kesici ilaçlar kullanmamak lazım. Öksürüğün neden olduğunu bulmak lazım. Yani çocuklarında öksürük olan bir aile gidip kendi istekleriyle bir eczaneden ben öksürüğünü kesmek istiyorum diye ilaç almamalılar. Çünkü yararlı bir şeyler yapalım derken çocuklarına zarar vermiş olurlar. Onu o savunma mekanizmasından uzaklaştırmış olurlar. Balgam söktürücü ilaçlara gelince, balgam söktürücü ilaçları da biz yine her hastada çok tercih etmeyiz. Çünkü sağlıklı kişilere de verseniz, yani öksürüğü olmayan, öksürük şikayeti olmayan kişilere de verseniz siz bir balgam söktürücü şurubu ya da ilacı diyelim, o kişide öksürük başlar. İyi bir şey yapayım derken yine kötü bir şey yapabilirsiniz. Balgam söktürücü şurupların da kullanıldığı yerler yine belirli hastalıklardır. Bu nedenle hekim önerisi olmadan bu ilaçları da kullanmamak lazım. Üst solunum yolu enfeksiyonunda görülen o burun akıntısının, burun tıkanıklığının ve buna bağlı öksürüğün giderilmesine yarayan ilaçlar ise yine doktor önerisiyle kullanılmalı. Çünkü onun da içerisindeki bazı ilaçların bir takım istenmeyen etkileri olabilir. Bu etkilerin farkında olmak, doktorun bunu takip edebilmesini sağlamak açısından dikkatli bir şekilde doktor önerisiyle kullanmak lazım. Yani kısacası öksürük şurupları açısından bakacak olursak kendi başımıza hekim önerisi olmadan gidip öksürük şurubu olarak eczaneden almamamız gerekiyor.
İlaçlar olarak baktığımız zaman öksürüğün pek çok sebebi olabilir diye konuşmuştuk. İlaç olarak bizim kullanabileceğimiz hangi ilaçlar var? Yine doktor önerisiyle. Diyelim ki hastada ya da çocuğunuzda zatüre var ve zatüre için antibiyotik kullanılması gerekiyor. Hangi antibiyotiği kullanılacak? Kaç saatte bir kullanacak? Kilogram başına hangi dozda verilecek? Bunların yine hekim tarafından belirlenmesi gerekiyor. Veya yine öksürük sebebi olarak çocukluk yaş grubunda sadece nefes darlığı değil de sadece öksürükle gelen öksürük tipi astım dediğimiz bir astım vardır. Astımı olan kişilerde de tabii ki solunum yolundan verilen gerek çocuğun yaşına göre bu bir makinayla da olabilir veya aracı bir cihazla sıkılan ilaçlar şeklinde olabilir. Bir takım ilaçlar kullanabiliyoruz. Yine bunu da doktor önerisiyle kullanıyoruz. Öksürük kişileri çok endişelendiren bir durum olabiliyor. Tabii ki vurdum duymaz olmamak lazım bu konuda ama aşırı endişeli, aşırı şüpheci de olmamak lazım. Birlikte eşlik edebilecek olan durumları da gözleyerek, biraz önce bahsettiğim gibi işte bir morarma oldu mu çocukta, hırıltısı, hışıltısı devam ediyor mu veya ateş oldu mu veya nefes alıp vermede güçlük çektiğini hissediyor musunuz? Bu bulgular var mı? Bunlara bakmak lazım. Bunları gördüysek tabii ki özellikle küçük çocuklarda ateşi de önemsemek lazım. Büyük çocuklarda sadece ateş var, öksürükle beraber hemen öyle koştur koştur belki bir hekime gitmek gerekmez ama küçük çocuklarda ateşle birlikte öksürük de varsa hekim muayenesi gerekir. Bu bahsettiğim bulgular varsa hemen gitmek gerekiyor. Üst solunum yolu enfeksiyonlarının sıklıkla öksürük sebebi olduğundan bahsetmiştim. Bu nedenle çocuğunuzda işte biraz burun akıntısı var. Öksürüyor ama genel durumu iyi. Beslenmesinde ciddi bir değişiklik olmamış. Keyfi yerinde, gülümsemesi yerinde. O zaman zamana bırakmak gerekiyor. Ortalama bir hafta içerisinde bu öksürük geçer. Çok çok nadiren bazı kişilerde bu da biraz genetik olarak öksürük reseptörleriyle alakalı bir şey. Bazı çocuklarda bu 3 haftaya kadar uzayabilir. Ama hala öksürüyorsa çocuğunuz 3 haftadan sonra artık yine doktor kontrolü gerekir. Aksi takdirde basit bir üst solunum yolu enfeksiyonunda endişelenmeyip öksürüğün geçmeye başlaması lazım. Sonuç olarak, son cümle olarak şunu söyleyebilirim. Öksürük bizim için hayati değer taşır. Onu nasıl okuyacağımıza karar vermek için de kendimizi eğitmemiz gerekiyor. Verdiğiniz değerli bilgiler ve Ankara Tıp Televizyonu'na konuk olup izleyenlerimizi bilgilendirdiğiniz için size çok teşekkür ederiz hocam. Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi 75. yıl müzemizden yaptığımız yayının sonuna geldik. Bir başka programda görüşünceye dek sağlıcakla kalın.